Ӟечбуресь! Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Студиын Татьяна Трофимова. Кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Трос калыклы чаклам ужрадъёс уз ортче, маскаен ветлӥсьтэмъёс штрафъёс тырозы. Та но мукет ватсаса чурытатонъёс улонамы пырозы коронавируслэсь алямзэ кутон вылысь. Онкодиспансере лучевой терапия ортчытыны выль эмтӥрлык вуиз, солы кулэяськон бадӟым. Пуктосъёсын висисьёс пӧлысь 70 процентэз таӵе амалъя эмъянэз кулэ каро. Ӧнер нуналэнызы ӟечкылан кылъёс туннэ чузъяськизы шаерысьтымы 32 сюрс дышетӥсьёс понна. Соос пӧлын Россия премиен данъям Выль Биысь Ольга Зорина. Удмурт Пришвин Григорий Симаков. Удмурт писательлэсь нимзэ вӧлмытон вылысь Уваысь Красной черкогуртын гожъясьлэн вордскем гуртаз проект гожтӥзы. Туннэ нуналысен кар транспортын маскаен ветлон куронъёсты эскерон рейдъёс ӵемгес ортчозы. Нош режимез тӥясьёс штрафъёс тыроно луозы, быдӟалазы 15-ысен 40 сюрс манетозь. Озьы ик 11-тӥ коньывуонысен трос калыклы чаклам ужрадъёс шаерамы уз ортче. Таӵе пуктэтъёс кутэмын улос оперштабен. Герӟаськемын со коронавирусэн висисьёслэн нуналлы быдэ йылӥсь лыдпусъёсыныз. Озьы ик кенешын пусъемын вал вакцинация радъян узын воштӥськонъёс сярысь но. Табере коронавируслэсь одно ик прививка басьтыны кулэ луись категориосъя нимаз список дасялозы. Когда мы видим, что у нас падают темпы вакцинации, мы должны принимать решения, направленные на то, чтобы количество вакцинированных граждан у нас увеличилось. В этой связи Министерство здравоохранения республики подготовит для управления Роспотребнадзора перечень категорий граждан, в отношении которых вакцинация должна быть обязательной. В первую очередь это касается тех, кто активно контактирует с жителями и, не имея специфической защиты против ковида, могут через оказание услуг, через взаимодействие с гражданами, тем самым их заразить. Оперштаблэн пуктэмезъя ик вузкарон центръёсын нылпиослы чаклам висъетъёс ворсамын луозы. Со сяна, кафе, ресторанъёс котькуд 3 часысен ӵукна 7 часозь уз ужалэ. Элькун онкодиспансере лучевой терапия ортчытыны выль эмтӥрлык вуиз. Солы кулэяськон бадӟым. Пуктосъёсын висисьёс пӧлысь 70 процентэз таӵе амалъя эмъянэз кулэ каро. Нош сыӵеос арлы быдэ тросгес луэ. Туэ, кылсярысь, нуналлы быдэ 19 муртлэсь пуктосъёссэ шараяло. Мийым рак диагноз котькуд нунал 16 муртлы пуктылӥзы. Озьы висисьёсын огъя лыдпус 2020-тӥ арын 6 сюрс котырын луиз. Нош туэ тямыс толэзь куспын черламъёслэн лыдзы 5 сюрс пала ни. Это аппарат для лечения злокачественных новообразований. Он характеризуется тем, что лечение на данном аппарате протекает очень быстро, комфортно для наших пациентов. Вужез 10 аръем тӥрлык эмъя 15 минут котыр, нош вылез — 4 минут. Со сяна, пӧртэмлыкез эмъянлэн ӟечлыкез вылын но. Таиз оборудование радиациез быдэс мугоре уг, пуктос вылэ гинэ келя. Шаерысьтымы радиологъёс доры кык таӵе ужан тӥрлык вуиз. Табере элькун онкодиспансерын линейной ускорительёссы ньыль. Озьы бере, лучевой терапия тросгес адямиос басьтыны быгатозы. Нош таӵе эмъян амалэз кулэ каро 70 процентэз рак диагнозэн висисьёс. Ар пумозь онкодиспансере эшшо одӥг аппарат, томограф, вуоз. Со пуктосъёсты алямезлэсь азьло шараяны юрттоз. Туннэ дышетӥсьёсты ӧнер нуналэнызы ӟечкылаз элькунлэн тӧроез. Александр Бречалов пусйиз, шаерамы дышетон удысын 32 сюрс ӧнерчиос тыршо. Со школаосысь, колледжъёсысь, вузъёсысь педагогъёс но нылпи садъёсысь визьнодасьёс луо. Ваньзы сярысь вераны луэ, со ужзэс яратӥсь, нылпиослы азьлань валтӥсь педагогъёс. Соин но Удмуртия дышетонлэн ӟечлыкезъя олимпиадаослэн йылпумъянъёсызъя азьмынӥсьёс пӧлын. Туннэ вань дышетӥсьёсын ӵош ӟечкылазы Вавож ёросысь Выль Бия школаысь Ольга Зоринаез но. Гурт дышетсконниысь педагог туэ Россия премиен пусъемъёс пӧлын. Ольга Зорина история но обществознание тодметъёсъя тодон-валан сётэ. Котькуд ас сямен уроказ тунсыко но аспӧртэмлыко амалъёсты кутэ. Встретила большое сопротивление картошка, потому что это как бы была чужеродная, и люди, крестьяне, просто не знали, что в нём съедобного. Котькуд урок пиналысь саклыксэ кыскись тунсыко ивор бордысен кутскыны кулэ, шуэ Ольга Зорина. Выль Бия школаысь историен но обществознаниен дышетӥсь 20 ар пала ини яратоно удысаз тырше. Пыталась уйти из школы, 3 месяца проработала на другой работе, вернулась обратно. Без школы не могу. Ольга Зорина туэ быдэс Россиысь усто дышетӥсьёс пӧлы пыриз, со федерал премиен пусъемын. Таӵе данъетэз котькуд дышетӥсьлы сётоно луоно, шуэ педагог. Уго котькудӥзлэн вормонъёсыз уно, соосты огъяны гинэ быгатоно. Результат для меня был очень неожиданный, потому что это у меня была вторая попытка. В прошлом году попытка была неудачной. Я даже в рейтинге была не очень на высоком месте, а вот в этом году решила всё-таки доработать материал. И я рассчитывала максимум на уровне республики. Но что вот так высоко, я даже и не думала. Россиын но элькун инето вожвылъяськонъёсын дышетӥсьёслэсь ужзэс дунъянын нимысьтыз саклык висъяло дышетскисьёслэн вормонъёссылы но. Чаклало ОГЭ, ЕГЭ сётэмзэс, олимпиадаосы пыриськемзэс, проектъёсын ужамзэс. Котьмар борды кутске, нокыӵе но технологиослэсь со уг кышка. Мар ке вылез потэ ке, педагогикаын но, методикаын но, со котьку но нырысь кутске сое осваивать карыны. Чапак выль амалъёсты урокын кутэмез бордаз кыске пиналъёсты но. История но обществознание тодметъёс тросэз дышетскисьёслэн яратоноосыз пӧлын. Видеоурокъёс учкиськом, QR-кодъя ужаськом, ум валаське ке, умой валэктэ со, проектъёс лэсьтӥськом, адямиос сярысь, современный мир. Недавно али лэсьтӥм вал. Со туж требовательной дышетӥсь, но тон мар ке уд валаськы ке, со валэктоз тыныд, вералоз. Достаточно хорошо объясняет все темы, понятно, досконально. Очень хорошо подготавливает к экзаменам. Я собираюсь поступать в Нижегородскую академию МВД. История, обществознание, предметы, которые нужны для поступления. Матысь нуналъёсы ини пиналъёс дышетӥсенызы ӵош выль ӵектос борды басьтӥськозы. История тодметъя компьютер шудон малпалозы. Та малпанэн Выль Бия школаын кемалась уло ни, валэктэ Ольга Зорина. Витетӥ классын дышетскисьёс гинэ но ёрто. Соин проектэз кылдытонэ вань классъёсысь мылкыд карись пиналъёс пыриськозы. Лиана Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Шаерысьтымы 94 студент семьяос нылпизы вордскем бере быдэн 100 сюрс манетэн басьтӥзы. Таӵе юрттэт чакламын «Демография» йӧскалык ӵектос улсын. Уксё сётӥське коньдонлы шугъяськись семьяослы. Лыдэ басьтӥське котькуд адямилы усись табыш, со 20 930 манетлэсь трос луыны кулэ ӧвӧл. Уксёен юрттэт басьтон понна улон интыя юнматэм мерлыко юрттэт сётонъя ёзэтэ вазиськоно. Куриськонэз нылпилы 6 толэзь тырмытозя сётоно. 15-тӥ коньывуонысен толэзь ӵоже кунамы улӥсьёсты лыдъялозы. Калыкез лыдъян-гожъян 10 арлы одӥг пол радъяське. Нырысьсэ та ужрадэ пыриськозы доброволецъёс. Ог 300 мурт ини шаерамы переписья волонтёр луыны мылкыд кариз. Штабъёс кылдытэмын луозы ваньмаз ик ёросъёсын но каръёсын. Адямиос дасяськом. Туэ переписьлэн ужез мукетгес луоз, планшетэн лыдъяны чакламын через портал госуслуги. Участвовать карыны асьсэос чакламын на ещё стационарной участокъёс, кудъёсаз асьсэос могут подойти карыны. И отын пукоз тоже переписчик. Глазкарын шор урамзэс выльдо. Ужъёс йылпумъяськем бере татын туала шутэтскон инты кылдоз. Уйпал шоркарлэн аслаз Арбатэз но луоз. Ужъёсты быдэстыны уксё федерал бюджетысь висъямын, оглом 90 миллион манет котыр. Та вакыт крезьгурчиослы но кырӟасьёслы инты дась ни. Ваньмыз туж малпаськыса лэсьтэмын. Кылсярысь, сцена-купол выллем, солы луыса куара мур но яркыт чузъяське. Со борды учкисьёслы пукон интыос дасязы, пешеход сюресъёс лэсьтӥзы, быдэсак интыез югдытӥзы. Нош вуоно гужем татчы бадӟым экран пуктозы на, соку симфоник концертъёсты учкыны луоз. Оглом Киров урамын сизьым сквер луоз. Котькудӥз аспӧртэм. Кылсярысь, кужым сётӥсь инты нимам скверын Менделеевлэсь таблицазэ интыялозы. Нош егитъёслэн скверазы югдытӥськись фонтан. Озьы Глазкарысь тужгес вашкала ураме, солы ог кык даур мында ни, выль улон пыроз. Лэсьтӥськисьёс ужъёсты туэ сӥзьыл йылпумъяны чаклало. Туннэ Ижкарын режиссёръёслэн лабораторизы усьтӥськиз, со быдэс арня ӵоже ужалоз. Россиысь вить режиссёръёс егитъёслы сӥзем вить эскиз спектакльёссэс возьматозы. Тужгес устоосыз вуоно ТЮЗ-лэн репертуараз пырозы. «Театральная молодёжь» нимам лабораторие пыриськисьёслэн ужъёссы туала улонлы сӥземын. Ужъёссэс егит тодмо драматургъёс возьмато. Азьланяз таӵе ужрадъёс вуоно ТЮЗ-ын умой сямлы пӧрмыны кулэ. Соос репертуарез выль спектакльёсын узырмытыны юрттозы. Нош Ижкарысь мунё театрын тужгес покчи учкисьёслы зал усьтӥськоз. Анай-атайёс спектакльёсы али гинэ тэтэ карыны кутскисьёсты но вайылыны быгатозы. Бэби залын пичи пиналъёслы дырзэс ортчытыны понна умой луонлыкъёс кылдозы. Со луоз сыӵе пичи гинэ спектакльёс, шуныт, небыт спектакльёс, соослы валамон, куке ай соос, мар соос сыӵе тӧдьы, мар соос сыӵе сьӧд ведь, сыӵе вот тӥни, мар соос сыӵе туалтэ, мар соос сыӵе гужем, сыӵе валанъёсын спектакльёс луозы со пӧрмагес. Вот. И сотэн быгатозы нылпиос, со миндэръёс луозы выж вылын, и соос быгатозы, кылэмзы потӥз ке, кылозы, выдэмзы потӥз ке, выдозы. Ува ёросысь Красный черкогуртысь лыдӟет юрт «Лулчеберет» ӵектосъя азьмуртлэн фондысьтыз грантсэ утӥз. Сӥземын со улосчизылы, нылпи писательлы Григорий Симаковлы. Григорий Симаковез удмурт Пришвин шуыса нимало на. Солэн веросъёсыз инкуазез утёнлы сӥземын. Кыӵе уж быдэстэмын луоз грант улсын, Красный черкогуртысь лыдӟет юртэ вуылӥз Вероника Ваулина. Ежегодно, ну, как бы, вот что-то мы делали, начиная с 2019 года. И в результате того, что у нас фонд довольно достаточно очень скудный, и вот мы решили поучаствовать в данном проекте. Асьсэ улосчизы Григорий Симаков сярысь Красной черкогуртын тодӥзы 2019-тӥ арын гинэ. Соку Ува лыдӟет юртын бадӟым конференция ортчиз. Ӵапак отын нылпи писательлэн вордӥськем дырысеныз 100 ар тырмонэзлы сӥзем докладэн тодматӥзы. Оглом ёросын но та гуртын улӥсьёс понна со усьтон вал, тодаз вае библиотекарь Любовь Караваева. Соку ик мынӥсь арез муниципал кылдытэтын Григорий Симаковлы сӥзем арен ялӥзы. Радъязы бадӟым ужрад, солэн нимыныз литература беседка усьтӥзы, вӧзаз палэзь писпуослэсь аллея мерттӥзы, вуоно даурлы сӥзем капсула ватӥзы. Ужрадэ Григорий Симаковлэсь нылзэ ӧтизы. Очень большим приятным моментом это было у нас, что к нам приехала дочка Григория Степановича, которую никогда никто не слышал, никто не знал, потому что Григорий Степанович был настолько скромным человеком, но он о себе много не рассказывал. Но он полностью был поглощён в природу, для детей, потому что ведь недаром его назвали удмуртский Пришвин. Удмурт Пришвин Григорий Симаков инкуазез утён но будосъёслэн пайдазы сярысь нылпиослы сӥзем веросъёс гожъяз. Вордӥськиз бускель гуртын Рябиновкаын. Нош дышетскиз татысь Красной школаын. Солэн ужъёсыныз оглом 18 бичетъёс печатламын, ӟуч но удмурт кылъёсын. Вот эти две книжки, они подарены дочерью Григория Степановича. У нас в фонде только была вот одна единственная книжка. Одна единственная. Григорий Симаковлэсь творчествозэ азинтон понна туэ та лыдӟиськонни «Лулчеберет» ӵектосъёсъя азьмуртлэн фондэзлэн конкурсаз пыриськиз, грант утӥз. Со улсын гожъяськисьлэн веросъёсыныз бадӟым бичет печатлалозы, удмурт веросъёссэ ӟуч кылэ берыктозы. Выль книгаосты ёросысь вань библиотекаосы келялозы. Гуртоос понна но та вормон бадӟым шумпотон. Туж бадӟым ужрад ортчытэмын, та популяризировать карыны шуыса солэн творчествозэ. Пиналъёсмы но шумпотӥськом, пиналъёсмы тодо ни шуыса, сыӵе писателез удмуртский, туж данъяськиськом. Со трос гожъяськиз рассказы, сказки. Тӥни кадь ми тоже солэсь книгазэ лыдӟиськом нылыным. Туж интересно. Та лыдӟиськонниын грант улсын эколаборатория усьтозы на. Со понна одӥгзэ буш бӧлетэз тупатозы, выльдозы. Татын нылпиослы но анай-атайёслы инкуазьлы сӥзем мастер-классъёс ортчылозы. Григорий Симаковлэн творчествоезлы сӥзем пумиськонъёс радъялозы. Ужзы мыноз онлайн но офлайн амалъёсын. Вероника Ваулина, Павел Яскин, «Иворъёс». Этнографияя бадӟым диктант туэ шуркынмон кутсконын ортчоз. Кун улӥсь калыкъёс, йӧскалык сям-йылолъёс сярысь тодон-валанъёсты эскеронъя акци онлайн амалъя радъяськоз. Тодады вайытом, нырысетӥез акция 2016-тӥ арын ортчиз. Соку тодон-валанъёссэ шараяз 90 сюрс адями. Нош мийым акцие пыриськемъёс 1 миллион 700 сюрс луизы. Туэ этнографияя бадӟым диктантэз вить нунал ӵоже, 3-тӥысен 7-тӥ шуркынмонозь гожтыны луоз. Юанъёс котьку сямен ик 30 луозы, соос пӧлысь 10-эз улосэн герӟаськемын. Диктант гожтыны 45 минут сётӥськоз. Нош берпуметӥез ивортонмы МЧС-лэсь. Ӵуказе, 6-тӥ коньывуонэ, калыклы кышкытлык сярысь ивортон сётӥсь сӧзнэтэз эскерозы. 10 час 40 минутын «Внимание всем» сигнал сётэмын луоз. Со дыре элькунысь вань гуртъёсын но каръёсын электросиренаос но громкоговорительёс ужалозы. 1 минутлы теле- но радиоканалъёслэн эфирзы воштӥськоз. Соин сэрен спасательёс калыклы вазисько: сигналъёс ужаны кутскемен кышкатсконо ӧвӧл. Туэ ивор сётӥсь сӧзнэтэз берлозэ южтолэзе эскеризы вал. Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна удмурт редакциысь журналистъёс. Выльёсыныз тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.